Si netum langhin lutdun chok pote, netum ke penang pen ke election jokji netum arong ke. Netum Jok jokji. Jokji, jokji, jokji. Non kevangji MLA kilik ahut ke vote jokdun thekthe. Phuloni constituency keparlo rong phli arat atum polling station menmen kelarplot ajok rong asar anparta arong arat atum penpen ning kipung mate ning duk chepaklangpon. Phuloni constituency keparlo Disoi Teron Sorkar Timung, Poisa Ingti lapente Sarthe Kro arong atum aphan Langhin constituency keparlo pon ke chedondun thekthe pusi lamthe chepaklangpon. Jongsi Langhin constituency keparlo ponlo pulote vote amatsi jokdunde pusi ningjepon. Lasi non pen kedobom Phuloni constituency along padovet nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan kachiningri pidopon. Tangte pherangke amei along kaningjepon alamthe le angton pen arjupon-ik sinang. News report, Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Si netum langhin lutdun chok pote, netum ke penang pen ke election jokji netum arong ke. Netum Jok jokji. Jokji, jokji, jokji. Nanglitum aphan media korte atum aphan tongsekot pen nangchohang pen nangtum aphan lithek pon nangphan kardom pajirlo, kardom. Nelitum pi apotsi pini press meet hak nangkok ma pulote, nelitum dak Phuloni constituency pen netum aphan penang MLA election ahut pen Langhin constituency palut chok. Laso aputhak si netum nangtum aphan nangchohang. Lasi laso aputhak abang ke klem abang aling ta lake chokche. Athe election officer le klem pusita dak, election officer le klem pusita dak, ini ke alang jongjung ke matha tibur tot lum pen ke lake klem chokche. Athe ladak constituency along pulote MAC do, MAC la Hemphu lo. MAC pen dak BRA do, BRO do, BRO pen dak BRA 2 do. Anke PS along secretary do, president do, ba rong gaonbura do. Latum aphan arju-et pensi latum klem nangji. Anke non abang ke alangli jongjung ke matha pen klem tap ta abang lake chokche, lapen anke BRO 2 tho BRA, BRO jongsi klem pusita lata chokche. Athe dak PS along secretary do, president do, latum aphan arju pensi konat arong pensi, kodak transfer nangma, kodak arong pensi, kodak dak kevan nangma. Lake chokche. Lapente non sorkar atum kepathik 112 pen abat lapu abang ke isi a-PS along pen dolongle pulo, lake choklo, lake mesen lamlo. Sitame netum aphan constituency along nangtrek plot ne thekser apot ke netum aphan left right nangtrek plot, left right dikong lata isi lo. Lasi laso aputhak abang si netum lake chokche thektiklo, chokle klem ta lasi. Ini chiningrilo dak laso press meet along pen, CEM sir aphan ta, Doctor Tuliram Ronghang aphan ta, MP sir aphan ta, MLA sir atum aphan anta, ba EM sir atum aphan anta chiningrilo, laso aputhak abang ke, pini penap abo, si ason thaksi nangpasor pivek nangpo. Non MLA election hakimi electoral roll nangkeklang pen jongsi netum langhin lutdun chok pote, netum ke penang pen ke election jokji netum arong ke. Netum Hemari Timung pen netum Disoi Teron Inglong Thepo la rong ni arat ke netum ke election jok jokji. Jok, jok ma jokji rat atum. Netum ke penang pen jokji. Lasi laso aputhak abang ke non sir atum kethe keding atum anta me, laso aputhak abang ke non MLA election non la electoral roll akimi nangklangpo. Laso ahut abang ke netum kai ateng chedolong nai. Laso aputhak. Lasi neli ke dak Inglong Thepo Disoi Teron rong arong asar lo. Arong asar abade tangko party along menta neli ke BRA 2 along si neli klem. Neli ta laso alam chinine pin pensi non alangtum klem tap tap BRA, BRO jongsi klem ta chokche, ba election officer le klem ta chokche lake. Laso aputhak ke la non kethe keding atum lake jok le klem ta lake action envek ning lake. Neli rong asar pen kachiningri alam abang ke. Election nangkok. Nangpon. Itum ke election jokjedet pu. Jongsi nelitum aphan Phul Langhin constituency alongsi nangpadover, nangtrek re pute netum ke penang pen ke election jokjelo. Jokje, jokje, jokje. Lake neli party hoi amen pen ta pulo, lapen nangkun neli rong asar jongjong pen ta lake kepulo alam lake. Anke jongsi nangtum ABC jongsi dak 1242 ta ne do netum Habekro PS along, Phuloni constituency along. Laso 1200 abat jongsi sorkar aron kepathik pen jongsi dolongle pute netum aphan left right thakthak. Lapu pulote 620. 620 left right dopo. Lake choklo, lake mesen alam lo mati. Lasi lasonsi, lasi la nang sorkar atum nangklem pinangpo. Lasi nangklem ipe pote, kai te nelitum Langhin constituency dun nangji pote nelitum ke penem ke election hai jokjelo. Jokje, jokje, jokje. Media korte atum aphan, news channel do-an atum aphan ta suri suri kardom pajirlo, kardom. Neli keningje dam pu abangke lapulo. Aphrangsi nelitum aphan la non polling station right wing lason nangkethak dokok apot nelitum ning duklo, nelitum ta Inglong Thepo lapen Hemari Timung arong asar. Di, aphrangsi neli choningri tinglo sir Tuliram Ronghang sir, lapen itum kachinghon-ai Howraghat LA sir Dorsing Ronghang, lapen itum Diphu LA Bidya Sing Engleng, lapen itum kachinghon ladak Phuloni MAC sir Kangbura Killing aphan. Lapen itum aphan kopi ajoine, kopi apotsi nelitum aphan non itum Langhin constituency along nelitum aphan hapu nangjong choklo. Lake nelitum aphan abangke right wing, left wing ave pulote nelitum aphan abangke lake nelitum aphan polling extra nangpinoi. Nelitum along ta polling itum rong pi nangbonai dano. Nelitum kopilo Sorkar Timung, nelitum ta Inglong Thepo Desoi Teron lo, Sorkar Timung, Sarthe Kro, Poisa Ingti. Rongpi along nelitum ko-an lo, nelitum ta voter list ke total. Nelitum Desoi Teron rong lok lok si 245 do, 205. Lapen Hemari Timung 40 do. Total nelitum pangrumpet pulote nelitum 1000 above ta do nelitum ta. Ta pi apotsi nelitum aphan non ke left right wing lason nangpipedetlo. Nelitum rong ni pensi. Nangpi nangji apotlo. Nelitum rong ni pensi 275 abohut do. Non along kaprek nelitum Langhin constituency along nelitum hadak aphan nang kosonsi transfer plotlo. Nelitum chemanghu haklo, nelitum chininedetlo. Lasi akehai Sir Doctor Tuliram Ronghang aphan choningrilo, MLA Sir Dorsing Ronghang aphan choningrilo, lapen nelitum la Bidya Sing Engleng sir aphan choningrilo, lapen nelitum dak Phuloni constituency la Kangbura Killing sir aphan choningrilo, lasi ko-an ma nangtum ta nangbor-idun tha, nelitum aphan kopi apotsi nelitum ako nelitum ke dak last border. Phuloni pen ta nelitum ke border, dak ke. Nelitum rong thom phli ke nelitum ke border. Desoi Teron, Inglong Thepo Desoi Teron, anke Poisa Ingti, Sorkar Timung, Hemari Timung, Sarthe Kro. Nelitum rong phli ke nelitum ke border. Langhin constituency arlo a border alongsi nelitum ke jong anchok. Lasi nelitum thang kerap ta ave. Non sonson nelitum hapu Langhin constituency along jongsi nangpondet pulote nelitum kopilo keklem thekpo. Non apor nelitum ke kemanghu, kemangram asonsi nelitum ketong thap ketong phrupo. Non apor ke nelitum aphan. Non MLA sir nangmatha nangpo, nelitum ke hadak nelitum ke bhujong thekthe. Jongsi jokdunvek nangji pulote nelitum aphan non amat immediately dak polling station nangpidun kalite. Nelitum population la-an do, nelitum dak rong phli a-population nelitum do. Lasi hadak jok thekthelo nelitum ke, ako jokvek nangji pulote nelitum ke dunde jok ajokji. Jokje, jokje, jokje. Lapen ison alam dolang, nelitum Langhin alongsi lutdun chok, chenam nangpaklo chok pen nelitum aphan ke ajo voklo asonlo nangpamang hapu. Pen tangko ison alam dolang, nelitum document pen danglok, voter ID pen danglok, angton a-document ke nelitum ke non apor ke correction kori nangpo. Ante correction kori pote epak along ko-an lo kenai. Lata nelitum ya isi a-homoisa lo. Nelitum rong ni arat ke ko-an lo kesungji. Epak along 500 pote kavedet atum ke ili. Lasi nelitum ke lahai homoisa pen danglok si nelitum ke penang pen abang ke jongsi nangterekre kaiteng nangpadode pote nelitum ke penang ke election jokjelo. Jokje, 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 jokje. Akangpo kadokave ta chini nangpo. Jongsi nelitum aphan laso akai ateng amang jongsi nelitum aphan nangvanve pulote nelitum kai ateng Habikro along jok longle pulote lake right wing nangpi tame. Aphan jongsi ong-ong pulote nelitum aphan lake extra nelitum aphan polling nangpidun noi. Nelitum a-polling amonit nelitum population dopik. Lasi nangpi nangpo. MLA sir ta, CM sir ta, banghini MLA sir ta, me MAC ta ekdom nangchinghon nangpo nelitum aphan. Lapen nelitum ke vote jokjelo. La nelitum rong ni amonit ke jokjelo. Jokjelo. Okay. Ahoi atum aphan ta ili pini kechopha pini nangchetongdun pen ta pini ining kenelo lasi kardom nangpajirlo jo. Lasi nelitum ta la Desoi Teron arong polling nangkethak pu, ho jaipong nangpondet pu. Pini nening kipung ason hisap lo, pamo ta la rong asar ta ningjelo. Lasi la-an than damdelo. Sitame nelitum aphan jongsi nangkethak binong binanglo, kroikre. La netum along la Kambura Killing ta nangkroidunde pulo tangte, nangklempipe pulo tangte netum ke penang pen ke vote jokje pulo. Jokje, jokje, jokje. Lapu-an vetlo, neta keningje thek. Sitame netum ke anta la kavedet atum ke la voter list tangho lahai ta netum larthu nangkok pu mati. Lasi chelar thekthelo, poijalo. Lasi lar ta larlelo. Lapen te hako pensi laso polling ke hako pensi nanglar nangji poijalo. Non abang nangkelar abang ke netum ke kroi thekthelo poijalo. Lasi la reporter atum aphan ta nangchepaklangdunlo. Lasi la EM sir ta nangklempivek nangpo laso akam ke. Lasi nangpachunpi thek nangpo pulo. Nanglitum media korte atum aphan dak nelitum Inglong Thepo Disoi Teron arong arat atum nanglitum aphan nangchophalo, lasi nanglitum pu-an nangkehumri thek apot kurvangthu akardom nangpidetlo aphrangsi ke. Lasi pini nelitum labangso nanglitum a-channel hoi pen kepaleji pu abang ke labangso non PS aputhak abang. Nelitum aphan kopisi Langhin homosti along nangpaludun chok ma. Laso abangsi nelitum manghumemelo, lasi puthot nelitum aphan Phuloni along an nangkevanthuji aphan Habekro a-PS along puthot kejokdun thulongji aphansi nelitum labangso channel along nangchoningrilo. Anke jongsi Habekro along penta kali le pute nelitum aphan jongjung rong phli arat atum aphan labangso Inglong Thepo school along dak le nangpithudet seta chok pu abangsi nelitum choningrilo Inglong Thepo Disoi Teron arat atum. Anke jongsi non amat nangpi-un-e pote hadak Habekro rong LP school along thotsi puthot nelitum aphan nangpajokdun long nangji. Lasi nelitum Langhin along abangke lutdundelo. Lutdunde. Lasi labangso channel hoi pen nanglitum aphan pachethang-iklo. Anke lapen de la Team Karbi Anglong kechari atum aphan tame nelitum choningrilo. Puthot Habekro along nangpajokdun thulongji aphan. Laso abangsi nelitum choningrilo. Lasi pu alangli rong asar pen tangko pathan thu-ik nang. Thanlo ma. Ini kedo kedo lang he thanji pini ning. Lasi nelitum akar-i abang ke la kesung abang ke lalo, lasi Langhin le Phuloni le lason abang nelitum aphan nanglalvoi ri noi. Elong nangbi tangdetlo apot aphrang pen kejok along adim dak le nangbivet noi nelitum aphan. Lapu ihi nangponrui, ihi nangponrui ke nelitum ke vo manghu asonsi mandetpo. Lasi aphrang ko-an ma keme non ta lason thakthaksi mesen nangpo nelitum. Lapuson ya anke kali jongsi puta kali, puta kali uta nelitum aphan jongjung rong phli arat aphan daksi kalite nangpithudet noi labangso a-vote kejok ahem abang, PS abang. Laso abangsi nelitum choningrilo. Lasi anke lapu pulote nelitum ke kopulong ke pu PS pen a-facility pen nangle sitame pu PS ta kali, pu PS ta kali lasonsi nangmandetpo nelitum aphan lapu nangterek ponvoi ajat ke. Anke nangchense pute penang ke election jokjelo. Election jokjelo nelitum kahoklo. Jongsi laso nangchense pute nelitum ke rong isi. Inglong Thepo Disoi Teron rong arong arat isi atum ke election masi lake epak ta jokdunde nelitum ke ahok alamlo. Ahok alamlo lake. MLA ta lo, MAC ta lo. Nangthak hitik ke jokjelo. Jokjelo, jokjelo. Kaiseng. Non masi immediately non masi immediately. Non pini penap angbong labangso abang nelitum aphan ajat abirta sami nangpinangji akam ta nangpachunpinangji. Labangsi nelitum choningrilo, pini arni ke lapu-ansi ington-ikkoklo, kardom.